Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wal din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Monggo Bapak Ibu buka juz 30. Juz terakhir di juz 30 halaman 582. Monggo kita mulai dengan surah Al-Fatihah baru juz 30. Monggo sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahhaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis-suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadkhuluna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kadzabu biayatina killaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa 'adaba. Inna lil muttaqina mafaza. Hada
يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناهم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرا قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموت
الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار في نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كانوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين
الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالوا الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا
بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى
سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث
عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمل ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما
ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Alhamdulillah, kita selesai belajar juz 30 sampai surah An-Nas ayat ke-6. Doanya direkam lagi. Doanya direkam juga. Sambung atau dimatikan dulu? Langsung. Mari Bapak Ibu kita mencoba khatamul Quran. Alhamdulillah Allah mengizinkan kepada kita semuanya khatam Al-Quran di dalam Ramadan ini, mulai dari juz pertama sampai juz ke-30. Walaupun pas kita baca mungkin sambil ngantuk ya Ibu ya, atau mungkin ustaznya yang telat karena dia tidur. Mudah-mudahan semuanya bernilai ibadah karena Allah, beribadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menjadi manusia yang dikatakan oleh Nabi SAW dalam hadisnya, menjadi orang yang iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi, bahwa orang-orang yang membaca Al-Quran, bacalah Al-Quran kata Nabi SAW, karena dia akan datang nanti di hari kiamat memberikan syafaat kepada para ahli-ahlinya. Mudah-mudahan kita menjadi ahli Quran, bukan hanya menjadi ahli Quran di dalam Ramadan, akan tetapi setelah Ramadan juga menjadi orang yang selalu membaca Al-Quran. Ramadan ini jadi pelajaran bagi kita bahwa membaca Al-Quran itu satu hari, satu juz itu bisa. Nah ya, memberi pelajaran kepada kita dalam Ramadan ini, menyisakan waktu 1 menit, 1 jam dalam satu hari bisa menyelesaikan 1 juz sampai 30 juz, menjadi tahapan kita setelah Ramadan nanti mengistiqomahkan kajian kita ini. Bapak Ibu di rumah mengaji, diistiqomahkan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngaji kita di dalam Ramadan ini tidak ada artinya kalau sekiranya hanya sampai Ramadan ini saja, maka harus diistiqomahkan. Al-Quran menjadi pedoman kita tidak hanya sebagai menunggu waktu luang, akan tetapi meluangkan waktu untuk membaca Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala
tidak hanya memberikan kepada kita untuk membaca Al-Quran lebih banyak, akan tetapi apabila kita mendengarkan Al-Quran, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Mendengarkan Al-Quran, walaupun Bapak Ibu tidak bisa membaca, hadir dalam majelis Quran saja sudah Allah berikan rahmat kepada panjenengan semuanya. Jadi Bapak Ibu yang rahmat Allah Subhanahu wa taala, jikalau hanya kita membaca dalam Ramadan ini saja, tiada artinya kita menjadi orang yang bertakwa nantinya di pasca Ramadan. Karena Ramadan ini hanya sebagai pembelajaran, memanen amal yang kita di dalam Sa'ban, di dalam Rajab, di dalam Sa'ban, kita panen amal yang Rajab dan Sa'ban kita di dalam Ramadan ini, dan setelah Ramadan mengistiqomahkan di dalam satu juz Al-Quran. Maka Bapak Ibu, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah menjadi hamba yang istiqamah, hamba yang selalu taat kepada Allah, dan menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keturunan kita semuanya menjadi keturunan yang saleh dan salihah, bi taatillah, taat kepada perintah Allah, bi taatir Rasul, taat kepada sunnah-sunnahnya Rasulullah SAW, wa birrul walidain, dan berbakti kepada orang tua. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang ada penyakit, yang ada kendala, Allah semua angkat penyakitnya dan Allah membereskan segala urusannya. Kemudian Allah selalu membersamai kita di dalam lindungannya. Mudah-mudahan kebaikan-kebaikan menuju kepada kita pasca Ramadan ini, dalam Ramadan ini, pasca Ramadan, semua amal yang kita lakukan dalam satu juz, satu hari dalam 30 hari ini, nanti 24 hari ini, insyaallah Allah Subhanahu wa taala berterima di sisi Allah. Kemudian kita menjadi orang-orang yang tergolong inna akramakum indallahi atqakum, yang kata Allah itu bahwa orang-orang yang dimuliakan di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa. Mari Bapak Ibu kita berdoa, tundukkan kepala, kemudian berniat kepada Allah Subhanahu wa taala, memfokuskan hati kita untuk menjadi hamba yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala melalui 30 juz yang kita sudah baca ini. Mudah-mudahan istiqamah nanti setelah Ramadan. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة لنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الدنيا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة
شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره وخير عملنا خواتمه وخير أيامنا يوم ألقاك فيه. اللهم إني نسألك عيشة هنية وميتة سمية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم إني نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازينا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا. ونسألك العلا من الجنة. اللهم إني نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم اجعل هذا جمعنا جمعا مرحوما. Ya Allah, berikan pertemuan kami ini di dalam Ramadan ini pertemuan yang Engkau berikan kasih sayang, Engkau berikan rahmat dan ampunan-Mu ya Arhamar Rahimin. وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما محفوظا مبرورا. Jadikan perpisahan kami ini di dalam program One Day One Juice ini ya Allah, perpisahan yang Engkau berikan kasih sayang, Engkau ridhai, Engkau berikan ampunan dan Engkau jauhkan dari kemaksiatan. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, jauhkan kami dari ilmu yang tidak bermanfaat. Wa min qalbin la yakhsha'.
dari hati yang tidak pernah khusyuk, wa min nafsin la tashba, dari jiwa yang tidak pernah kenyang, wa min da'watin la yustajabu laha, dari doa-doa yang tidak pernah terkabul. Allahumma sallimna fi Ramadan wa sallim Ramadan lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, berikan keselamatan kepada kami di dalam Ramadan, dan berikan Ramadan ini menjadi keselamatan yang Engkau berikan kepada kami. Wa ballighna fi Ramadan fi sanatil mustaqbal, dan pertemukan kami di dalam Ramadan di tahun yang akan datang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam 'alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. Alhamdulillah, sudah selesai semua agenda kita di dalam program Dewan Juz ini, Bapak Ibu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Selama 4 apa 3 tahun kita ini. Selama 3 tahun saya selalu khawatir di akhir-akhir ini, Ibu. Di akhir-akhir setiap kita selesai 1 juz, karena umur kita nggak tahu. Kita nggak tahu bertemu nanti di Ramadan yang akan datang atau tidak. Terkadang saya juga itu teringat, Bapak Ibu, teringat di mana orang-orang soleh dulu itu pasti menyiapkan amalnya dengan kebaikan. Di mana Ramadan ini kita semua amal kita diberikan Allah Subhanahu wa taala, atau kita mempersiapkan amal kita dengan penuh kebaikan. Mulai dari sholat kita tata di dalam Ramadan ini, dimulai dari tarawih kita, sholat sunnah kita, yang mungkin tidak pernah bersedekah di dalam Ramadan, yang mungkin jauh dari Quran dan dalam Ramadan dekat dengan Quran, yang mungkin jauh dari majelis ilmu di dalam Ramadan dekat dengan majelis ilmu dalam Ramadan. Saya selalu teringat bagaimana sahabat-sahabat Nabi dulu, Bapak Ibu, di mana mereka 6 bulan setelah Ramadan mereka berdoa untuk disampaikan ke Ramadan lagi. Setelah itu 6 bulan sebelum Ramadan, maka mereka juga berdoa untuk disampaikan kembali di dalam Ramadan. 6 tambah 6 berarti 12 bulan. Berarti di setiap bulannya mereka berharap bertemu dengan Ramadan. Bagaimana sahabat-sahabat Nabi dan khulafaur rasyidin dan seterusnya, mereka mati dalam keadaan yang baik. Mereka mati dalam keadaan beramal saleh. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang husnul khatimah nantinya, jikalau kita memang tidak dipertemukan untuk tahun yang akan datang. Tapi mudah-mudahan Allah berikan kesempatan kepada kita untuk bertemu di tahun yang akan datang, di Ramadan yang akan datang, untuk memetik dan membuat Ramadan yang tahun yang akan datang lebih baik lagi daripada tahun Ramadan di tahun ini. Nah, ibu-ibu, pesan saya, Ramadan 1 juz atau 1 hari 1 juz ini selalu dirutinkan di setiap hari, di keseharian Bapak Ibu. Caranya, kalau memang tidak bisa untuk duduk 1 kali 1 jam, kalau sendiri, minimal 2 halaman di setiap sholat. Kemudian Bapak Ibu harus memiliki transformasi di setiap tahunnya. Misal, Bapak Ibu hanya hafal dalam surah Wadduha sampai ke bawah, maka di tahun yang akan indah, tahun datang ini setelah Ramadan ini, diniatkan Bapak Ibu cukup 1 surah saja yang dihafalkan dan mungkin untuk di tahun yang akan datang. Sehingga bertemu di Ramadan, misal Bapak Ibu sudah hafal An-Naba 40 ayat, dicicil selama 1 tahun dan mungkin, sehingga di tahun yang akan datang ditambah 1 surah lagi.
Sehingga pundi-pundi amal ya ibu, apa ya bapak ibu semuanya, yang sejatinya kita mengumpulkan bakal nanti di hari kemudian. Kita tidak tahu ibu, tidak tahu bapak, apakah yang muda duluan atau yang tua duluan. Azal tidak memandang umur, tidak memandang kondisi dan waktu. Setelah takdir ditetapkan oleh Allah, maka disitulah dia akan kembali kepada Allah. Mari kita memperbaiki diri, bukan hanya pada bapak ibu. Saya pribadi juga harus memperbaiki diri, di mana hafalan yang sudah dihafal sebelumnya jangan sampai dilupakan. Dan saya juga punya tanggung jawab, di mana saya memimpin bapak ibu di dalam Ramadan ini selama 24 hari ini, full membimbing bapak ibu, mendampingi bapak ibu untuk membaca Al-Quran. Kemudian kita program membaca Quran suratul Fatihah, kemudian membaca 1 juz. Saya punya tanggung jawab untuk mengistiqomahkan bagi diri saya pribadi untuk selalu membaca Quran di dalam 1 bulan minimal 1 juz. Dan bapak ibu yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kita ini adalah hamba yang dhaif, hamba yang lemah, hamba yang punya salah banyak. Maka hanya satu cara bapak ibu, istiqomah dengan apa? Qaddaman biqaddamin, selangkah demi selangkah, kemudian zira'an bi zira'in, sehasta demi sehasta. Mari kita memperbaiki diri, detik ke menit, menit ke jam, jam ke hari, hari ke pekan, hari ke bulan, bulan ke tahun. Nah, melalui Al-Quran lah kita awali. Ibu-ibu sanggup duduk 1 jam 1 juz. Kemarin 2 jam 2 juz. Ibu-ibu sanggup. Berarti di setelah Ramadan, maka inilah jadi patokan bapak ibu bahwa baca 1 juz 1 hari itu tidak sulit. Sehingga Al-Quran kita itu nanti terhiasi, bukan terhiasi dengan debu, akan tetapi terhiasi dengan bacaan-bacaan Al-Quran kita. Bagaimana Abu Umamah mengatakan dulu, bertanya kepada Nabi yang menjadi asbabul wurud, hadis yang saya baca tadi, Iqra'ul Quran, mengatakan bahwa orang yang membaca Al-Quran bukan hanya menghafalkan, bukan hanya mengamalkan, membaca saja atau belajar membaca saja, maka Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan kepadanya suatu singgasana rumah yang sejatinya itu sangat besar, 2 kali dibanding bumi, langit dan bumi. Dan bagi orang yang penghafal Al-Quran, setelah dia mendapatkan singgasana tersebut, maka dia juga akan diberikan mahkota bagi dirinya dan para ahli-ahlinya. Maka bapak ibu, tidak bisa 30 juz di sisa-sisa umur ini. Hafal Al-Quran minimal 1 tahun ini 40 ayat, atau An-Naba itu 40 ayat, mungkin dengan lancar bisa tanpa melihat Quran 40 ayat itu dicicil selama 365 hari. Kira-kira siap gak ibu? Siap. 1 hari atau 3 hari 1 ayat. Amma yatasaalun. Ulang-ulanglah 3 hari. Nah, ini ya, diulang 3 hari. Sehingga nambah lagi, nambah sampai 40 hari. Insya Allah di setengah tahun selesai 1 surah, tambah lagi surah yang lain. Sehingga itulah kita menjadi orang yang penghafal Al-Quran. Orang yang menghafal Al-Quran artinya bukan menyelesaikan hafalan Al-Qurannya, akan tetapi berusaha setiap hari untuk memperbaiki hafalan dan menambahkan hafalannya. Banyak orang yang menghafal Quran setelah selesai tapi tidak mungkin, setelah selesai tapi dilupakan, setelah selesai tapi tidak lancar, akan tetapi menjadi manusia yang perlahan-perlahan 1 surah dikuasai, hafal, maka itulah yang menjadikan bernilai di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bapak ibu ingat bahwa kita ini manusia yang digeromani dengan Al-Quran. Jadilah manusia Quran yang menjadikan hafalan sebagai olahraga dan murajaah sebagai zikirnya, yang termasuk qiraatul Quran. Wallahu a'lam bishawab. Kita tutup bapak ibu pertemuan kali ini. Mudah-mudahan pertemuan ini seperti yang kita doakan tadi, pertemuan yang diberkahi Allah subhanahu wa ta'ala. Arba'atu isyruna ayyam, 24 hari ini mudah-mudahan menjadi bentuk cinta kita, baik menjalin ukhuwah sesama kita di dalam Ramadan. Sesudah Ramadan juga kita nanti insya Allah berkumpul di majelis ta'lim ini. Mudah-mudahan dalam majelis ta'lim ini banyak nanti program-program yang lain. Mari kita ikuti bersama Bapak Ibu rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, mumpung diberikan nafas dan waktu. Ibu ya,
Mudah-mudahan manfaat Bapak Ibu. Mohon maaf kesalahan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.